Lalu malam nya Tuhan bejaku. First night tu baka kaul apai enggau anak, ku iya. Kaul apai enggau anak alai apai mencurahkan hati iya ngagai anak. Ya, tang leka jaku kena malam nya iya nya download. Okey, reti nya madah ke isi ati iya ngagai bala anak. Wow, Tuhan madah ke isi ati iya ngagai malam keterubah nya. Malam ti kedua Tuhan bejaku. Okey, tu bepun ari malam keterubah iya. Malam kedua bejaku ke pasal Tuhan nyebut ti mesetu. Malam ti kedua kitai mina nyep uh, jaku orang putih we declare and decree. Reti reti nya kitai um, mengatakan dan bertitah nyebut bejaku lalu nyebut. See, lebuh kita ngena leka jaku bejaku lalu nyebut lempung jaku nya. Lempung. Tang lebuh ngena leka jaku declare and decree. Semina raja aja ulih declare, ulih declare and decree. You see, reti leka jaku nya ba malam ti keterubah Tuhan ngasuh kitai mengistihalkan ya nama utai ke utai ti dititahka iya, utai ke disebut iya. Lalu lebuh raja nyebut nya, nya bejaku pasal authority, kuasa ti diberi iya. Lebuh raja nyebut nya, it is final. No one can question it. Reti jaku nya nya mah pengujung iya nadai orang ulih meri jaku tanya ngagai nya. Amen. Lebuh Raja Jesus udah nyebut. Lebuh Raja Jesus udah nyebut. Ba bup James nyebut. Bup James nyebut. Lebuh Tuhan bejaku, sitan begetal. Wow. Lebuh Tuhan bejaku, sitan begetal. Kuasa pemetang cuba saluk satu hala satu jalai ngagai kitai. Lebuh Tuhan bejaku, tujuh hala jalai sida yang kecit lari. Nemu jaku engkecit lari. Nama reti empa laka jaku engkecit lari lalu nama reti jaku bejalai. Engkecit lari reti nya takut. Reti nya kuasa iya udah dialahka. Iya nemu baka remaung negung aja, bunyi aja inggal tang nadai isi, nadai kuasa. Amen. Tang kitai dalam Tuhan, malam ketubah terubah Tuhan madah, declare it, istihalkan kemenangan Tuhan, istihalkan nama utai ke tuntut kitai, utai ke pinta kitai. Amen. Lalu kitai deka meda nama utai ti nyadi lebuh kitai benabi baka nya. Yes. We speak to the dry bone and the dry bone become alive. Kita bejaku enggau tulang ti nadai pengidup lalu tulang ti nadai pengidup deka bisi pengidup. Amin. Amin. Haleluya. Malam tu malam kepenudi tiga hari bulan. Tuhan madah celebration. Malam tu is our celebration night. Malam satu kaul apai enggau anak alai apai download enggau isi ati iya atau ke marah ke madah ke isi, isi ati iya. Malam kedua malam kemari bejaku ke pasal kitai declare and decree. Kitai uh, mengistiharkan, kitai nyebut lalu bejaku. Malam tu kitai bejaku ke pasal kitai berami dalam Tuhan. Celebration. Amen. Wow. Kita nemu celebration. Ya, lebuh berami dalam Tuhan. Lebuh orang Israel udah bekau sida iya ti ngelayang sungai Jordan, Jordan nya nyun nyadi rangkai. Tembok ti besai, ti kering, ti tinggi, ti alai dikumbai the stronghold. Munsuh stronghold. Nama-nama perang nya J E R I pia. Udah nya K udah nya nama-nama nya nadai mayuh orang nemu nya pengajar tu nyelai amai pengajar ngajar tu dah. Ketika spell nya J E R I K O nama-nama ya? Nama nama iya? Jericho. Jericho the stronghold deka rubuh, deka runtuh. Amen. Nama pengawa orang Israel? Ngelingi nya muji nyembah Tuhan. Ya, nadai bom debai sida ya. Bisi? Nadai ke tepeda aku bacha Bup Kudus nadai nya daya. Tertemu aku sida te ngelingi nya. Besampi, berami, muji Tuhan. Orang ti dulu bala praise and worship team dulu. Orang ke belagu. Orang ke muji, muji Tuhan. Bala imam. Okey, imam ke wawa nya dah. Okey. ke pengiring Tuhan. Amin. Amen. Wow. Lebuh sida kita muji nyembah Tuhan. Dia that stronghold utai ti kuat nya runtuh rubuh. Amen. Amen. So celebration malam tu ukai ke baka celebration dunya tu ku aku. Kita bejaku pasal muji nyembah Tuhan. Kita ngeninggi ke nama iya. Why? Because all about Jesus. Laban semua nya pasal Jesus siku aja. And let Jesus take his rightful place among our midst. Awakka Jesus ngambi tempat iya sebenar iya ba kitai ditu. Amen. Ba pengidup kitai ditu. Pagi tu, nama utai ka dikunsi aku pagi tu ngagai kitai. How to ask revival. Laban juluk kitai deka meda revival nyadi ba bansa. Berevival nyadi ba menua kitai. Amen. Bekeni ke kitai deka minta ya Revival nyadi dinga Tuhan chukup balat rindu ke dunya kitai. Tuhan balat rindu ke mensi ke uh, uh, tiap iku kitai. Ba dua bansa Israel. Bab ti ketujuh. Ya dua bansa Israel bab ti ketujuh arah muka ngagai nya. Ya ke selalu dibaca, ya ke selalu didinga. Ya ke selalu disebut kitai belama. Ayat ke-14 nyebut utai munyi tu. Enti kita, enti sida besampi, sebut leka jaku besampi. Hingga lagi besampi.